Njaih njaih njaih, njaih njaih. Naaiv gengh mbuo mangc gaax njaih mbuo muoz-doic aac, hnangv mbuo deic-bung naaiv, haaix nor zuqc nzauh, yietc jaa orv nyeiz jienv nzuonx niaa. Naaiv deic-bung aqv, oix zuqc maaih kuangx nyungc ga'naaiv oc, mv maaih kuangx naaic mbuo mv haih zoux mv duqv oc. Mbuo ga'naaiv njien-youh baengh orn diex. Water, water. Njaih njaih. Naaiv ninh daaih gau camv nzunc haic oc, ninh mv biaux. Hlo diex, ziux da'faanh hlo diex nzuonx mingh huaav go nor, hlo mbuo mangc gaax. A'hnoi naaic, jiex ndaangc naaic, yie njiec mingh caux wuov gaeng dauh jiex. Dieh nzunc nor mbuo zorqv wuom juix jienv njiec. Mbuo mv dungx nyie, nzunc cuotv ndiev mingh dorh jienv da'nqaang faaux ni haic. Mbuo juix. Mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax yie mbuo mv guanh naaiv sport, outdoor sport nyei mienh naaiv gengx haic yie mbuo mv guanh. Hnangv mun se yangh jienv daaih lorz mv buatc wuom aqv. Daaih dorngc jauv. Dorh jienv 24 pack njiec, njiec jienv mingh, an jienv mingh. Dorngc jauv daaih naaiv. Ih hnyangx yie hiuv duqv a'leiz liuz nor, yie mv gamh nziex ndongc haaix oc. Dauh dauh mv hiuv duqv daaih, daaih gorngv gengh, yie mbuo deix i dauh gengh norqv nyei aqv. Hnoi naaic gengh, ih naaic gaax ninh hiuv duqv jauv ih haaix aqv, ninh gorngv maiv hiuv nzuonx daaih. Ceix gaax, gengh zuqc jienv doic daaih hnangv. Maiv, yie mbuo nor gengh. The opposite, move to the right side. Almost to the private line. Houc saeng, houc saeng, buo dauh saeng. No, 'cause it look easier. It look right up there, so the robot goes there. Yeah. Because the private property, not a lot of people go down that side, so that's why it's all bushy. So you gotta cut, like, that's the side that came through. Buo orv mienh, buo orv mienh. Buo orv mienh gengh kouv aqv, yie mbuo. Yie mv bun mangc mingh deix ga'naaiv mbuo buatc zeiz. That's why I told you, go down this side. You didn't believe me. Because yeah, same spot, haven't moved. It's still right there. Yie naaic mbuo ziux buatc deix ndouv naaic, buatc ziux buatc deix dauh Look at in that area among them. Ov, muoz-doic, muoz-doic aac, tengx yie mbuo mangc oc. Muonz naaic yie mbuo jauv mienh gengh yietc hnyangx yietc baan. Se bush laac, yie mangc mingh daaih buatc brown nzengc, bush. Yie mbuo hitv kuonx hopv mbie dingh aqv. A'hnoi yie mbuo buatc mingh kouv zinh ndaangc. Maaih deix yaac mingh saau, maaih deix yaac mv mingh, mingh mv duqv yie mbuo daaih mv mingh aqv. Ih hnoi yie daaih mingh ndau fatv nyei, mingh saau mv buatc yie daaih mv mingh aqv. Kouv dingc. Ih sorc jai nzunc liuz dorh daaih. Da'nqaang njiec daaih buatc jiex nitv bieqc nitv ndoqc zuonx mingh. Nziex ninh njiec mingh waan nyei, nziex gauh njiec gauh haiz buonv congx jaax, dorh buonv nyei, njiec gauh daic. Mangc kaav gorngv ok laaix gorngv, se gorx mbuo mingh taux gorngv, o, king naaiv lo naaiv yie mbuo yangh bung njiec, njiec paaix jienv yangh bung faaux. No pants, too short. Nyutc jorm maah, nyutc jorm daaih bun mbuo kouv haic. Mv zeiz nyungc hoic mbuo, nyutc jorm daaih hoic mbuo. Down from that big rock a little bit, that was it. Yie bung njiec zungv gauh go aqv, yie njiec taux ndiev zungv mangc jienv. Because if it's there, then I should be able to see spot at least maiv jieqv nyei fai something there. Mv baac yie mangc mingh buatc bush aqv. Yeah, stand out there. Yeah, first week we open, they change them date, closing date. Duqv nyanc deix liuz dingh aqv. Yie mbuo nyei master, ih ndorm ninh buonv gauh jouv maiv za'naaic sekv nyanc daaih loh. Ninh gorngv buatc mbu'zaux hnyaax hnyaax ndiev nor. Mbuo daaih longc jiepv daaih ceix mbuo paaix loh. Ceix mbuo paaix jiepv. Faaux maengx yie ok nyei, njiec maengx nor yie mv nangc caux mbuo zoux. I can't go downward. It's a zigzag njiec. Sideways ok lorqc. Yeah, so if I go, I gotta go down a little bit, cross, and then down a little bit, cross, and on. Because it might. Ziouv deix. Mbuo muoz-doic, mangc gaax yie mbuo yietc zungv ba'ziex dauh. Yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, yietc, 16. 16 horpc aqv. 16 horpc aqv. Yie mbuo ih hnoi maaih nzaic aqv. Maaih nzaic aqv. Naaic hlo nyei orqc, naaic ngongh aqv. Zaux yietc jaax nor. Laengz zingh, laengz zingh mbuo muoz-doic gengh zeiz. Naaiv gengh sortv liuz naaiv mv gorngv haic aqv. Aa, waanc loh, maaih yie mbuo muoz-doic daaih bun nqoi yie mbuo maaih nzuonx maaih nyei, yie nzuonx nyei. Mbuo maaih mbuoqc camv nyei naaic, i dauh mingh ga'mbei buatc, fuqv fu'naeqv mbuoqc duqv. Yie maaih nduqc nor i dauh nyei. Maaih mbuoqc. Hello, mbuo mingh zorqv daaih mbuo nza'hmien mbuo heuc doic daaih caux mbuo nziaauc dangh gaax. Zorqv jienv mbuo. Hello, muoz-doic, muoz-doic buangh jiex mbuo naaiv, yie mbuo zorqv orv. Mbungv ni, daaih yietc ndui zorpc jienv saah. Zorpc jienv mbuoqc liuz ziangx. Daaih mangc gaax ziangh oix mbungv, dungx oix mbungv, oix longc dorh i jienv. Yie longc nor gaax deix mingh. Longc dorh duqv. Yaac nyei, yaac nyei, yaac nyei. Yie mbuo hopv deix loh. Laengz zingh, laengz zingh mbuo muoz-doic loh. Ih hnoi mbuo buatc jiex hopv diuv, hopv diuv. Gan zorqv dangh meih aqv, tov ninh zorqv dangh liuz, caux jienv mbuo yietc jauv nzuonx mingh mangc. Zorqv mbuo binv cun, yie zorqv norm wuom daaih. Yie zorqv jienv backpack nor daaih, nzuonx mingh daaih mv hiuv duqv loh. Ndaang fai zueiz mv hiuv loh. Ginc nyei, deix orn daaih mbuo, deix nzuonx mingh zingh nyanc zingh nyei. Haaix? Lorh hieh yie mbuo nyunc nyei jorm nyanc nzuonx aqv. Mbuo muoz-doic mbuo mangc gaax. Daaih nyei manc-manc an i hnoi buo hnoi manc zapv cie-kuotv nzuonx naaiv yietc hnoi yietc aanx naaiv dapv buangv cie-kuotv nzengc aqv. Mv zeiz, maiv zeiz, maiv zeiz. Kouv dieqc, kouv dieqc. Lamh, yie lamh. Hey, remember, this is how you do it, okay? Pack in, pack out. Supposed to be. Yeah. I don't think we have a problem with that, but other people can't say. Yie lamh, yie lamh. Gorx-youz aac, muoz-doic jiex dauh oc, yie mbuo mingh sau longc ih hnyangx janx koi daauh hnoi, yie mbuo mingh bueix buo muonz. Yie mbuo nzuonx daaih, ih zanc naaiv yie lapc jienv naaiv yie mbu'nziu oc. Yie mbu'nziu caux orv, mbuo buatc liuz daaih caux yie mbuo nyanc oc. Naaiv yie ganh i hmuangv nyanc yaac haiz mv kuv deix lorqc naaiv. Kuv nyei nyanc, nyanc kuv nyei lorqc, maiv camv dauh nyanc haiz mv kuv nyungc lorqc. Caux mbie hopv daaih buiv orqc, hopv mbie. Muoz-doic aac, mbuo ziangh duqv henv lunx wuov deix nor, sin daaih mienh gorngv taaix aqv, mv nzauh heix. Mbuo naaiv cuotv mingh duqv qaqv yaac mv maaih nzengc aqv. Kouv nyei oc. Mingh oix mingh mv gaengh buatc. Hnangv dorngx mbuo mv gaengh mingh se oix mingh dangh lorqc, mingh mangc dangh mangc dangh. Hiuv duqv a'leiz liuz nor, gorngv haih yaauc sin daaih mingh aqv. Hnangv jiex maaih mbuo naaiv fatv naaiv 88 naaiv nor, niouv sie jiex mingh jiex daaih yangh jauv yaac ndiangx laangh nyei, oix maaih domh ndiangx hlo nyei. O, jiex bung naaic mv hungh hec oc, mingh mv duqv. Kouv gau, maaih orv nyei dorngx naaic. Ih hnoi yie daaih zoux nyei video bun mbuo muoz-doic tengx yie mangc, tengx yie hnamv ga'naaiv nor oc. Laengz zingh oc. Mv zeiz naaiv yie, daaih yie saauv doqc, yie ginv ziangx doqc maah, daaih yie saauv doqc. Nyanc oc. Mbiaauc daic mienh nyei se gaax. A'ndorm ndorm zouv, a'ndorm yie zouv ndorm njaih nyei orv wuov, zorqv sung funx loz ndaang nor, mborqv njiec mingh yie saauv dangh ndaang nor, za'naaic dox duqv seix haic njiec mingh hmei mbiaapv. A'ndorm mv faaux zueiz yiem m'zing mun dingh aqv, mbuo muoz-doic aac. Gamh nziex oc, zouv lai zouv hnaangx naaiv oix zuqc be careful nyei, oix zuqc manc-manc mv dungx waang oc. Gamh nziex oc, yie duqv ziex nzunc mun haic oc, ih ndorm baac m'zing kaav dangh maengh oc. Hnangv naaiv oc, buangh jiex oc, laengz zingh oc.